Laengz zingh ih hnoi aengx duqv da'nqaang daaih, aengx hoqc taux mbuo nyei mienh nzaangc. Liuz ndau wuov, laengz zingh mienh muoz-doic dongh duqv caux yie gan jienv daaih hoqc jienv daaih wuov ih hnoi, mbuo aengx da'nqaang aengx hoqc taux wuov nzangc-maac gapv caux wuov nzangc-aaux wuov mv gaengh dorng. Liuz jiex jangx taux naaiv hnangv, taux naaiv nor-nauz hnangv mv gaengh dorng. Deix mbuo mingh gapv naaiv nzangc-maac caux nzangc-aaux dorng mingh liuz nor, mbuo bieqc wuov nzangc-gapv. Nzangc-gapv naaiv aengx gauh aqc naaiv, gauh aqc deix naaiv. Naaiv nzangc-aaux caux nzangc-maac nor ninh aengx gauh hec deix dien, gauh hec bun mbuo. Liuz mbuo mienh muoz-doic mangc gaax yie zoux naaiv daaih liuz mangc gaax, oix hnamv taux oix njaaux mbuo Iu-Mienh muoz dongh wuov fu'jueiv lunx wuov baan fai yiem ganh norm guoqv ganh norm deic-bung wuov. Liuz mbuo oix haih nyungc nzaangc nor, ei jienv yie gan jienv yie naaiv mingh liuz nor, mbuo haih daaih nor mbuo jiu tong doic ni, fai fungx fienx yiem Facebook, YouTube, lo haaix hnangv haaix nor yaac duqv. Da'faanh mbuo bun taux fienx nyei jauv nor, mbuo longc naaiv Iu-Mienh nzaangc, nyungc nzaangc naaiv tengx duqv mbuo camv gauh oc. Ih zanc nyungc nzaangc naaiv se gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv. Liuz deix mbuo, liuz yie mangc gaax yie zoux naaiv, mangc gaax mbuo mangc daaih haih tengx duqv nyei nor, nor tov mbuo mienh muoz-doic korv-lienh deix yie tengx zatv jienv wuov nzangc-siqv wuov oc, subscribe wuov nzangc-siqv, tengx zatv jienv naaic caux buoz-ndoqv nyeiz wuov zatv jienv bie, liuz bun deix hnyouv qaqv yie nyei nor, liuz yie daaih jienh zoux nyungc oc. Mienh muoz-doic se nor gorngv mbuox mbuo duqv hiuv. Jiex naaiv daaih mbuo aengx borqv jienv nyei hnoi wuov mbuo duqv hoqc jienv mingh wuov liuz taux naaiv, liuz mv nzunc naaiv mbuo aengx borqv jienv naaiv mingh liuz, naaiv nzangc-maac caux nzangc-aaux liuz mv maaih camv maaih dorngx aqv, mv lauh yietv dorngx naaic liuz nor mbuo bieqc nzangc-gapv, bieqc nzangc-gapv dorngx naaiv ziangx nzengc aqv. Mbuo Iu-Mienh nyei waac, Iu-Mienh nzaangc hnangv nor ziangx nzengc. Mv nzunc naaiv mbuo daaux nqaang daaih liuz mangc gaax naaiv oc. Naaiv nor wuov, nor-nauz, nor caux jienv yaa, doqc benx mbuo Iu-Mienh waac gorngv niaa. Hnangv naaic niaa nor wuov, dongh naaiv liuz aengx jiex mingh norm naaiv, ndor wuov, ndor ndiangx, ndor ndiangx nor norm nzangc-maac naaiv, ndor ndiangx, ndor caux jienv naaiv norm au, naaiv nzangc-aaux gorngv au nor, ndor caux jienv au, naaiv benx ndau, naaiv ndau hnangv. Ndor jiux jienv au, doqc benx ndau, ga'ndiev ndau-beih wuov, ndau wuov dongh naaiv. Ndau liuz se gorngv mbuo oix fiev ganh joux ni nor, mbuo zorqv naaiv deix jaa naaiv deix naaiv nzangc-qiex dongh biaa norm deix nzangc-qiex naaiv dongh nyei hnoi yie gorngv jiex daaih wuov deix nzangc-qiex wuov, norm juv nyei qiex, norm tox nyei qiex, norm ngongh, norm dungz, norm doqc. Naaiv ndau naaic nor mbuo oix fiev ndauv ni, longc ndau wuov mbuo ndauv da'komv fai ndauv zoh fai ndauv nor mbuo zuqc zorqv norm nzangc-qiex juv jiex hietv jienv naaiv. Hnangv nor naaiv benx ndauv nyei aqv. Zorqv norm qiex hietv jienv naaiv ndauv nyei aqv. Ih zanc naaiv mbuo hoqc nzangc-maac caux nzangc-aaux naaiv, mv deix naaiv hec nyei bun mbuo. Liuz taux wuov nzangc-gapv nor aqc deix dien nyei, mv baac mbuo yietv bieqc hnyouv daaih nor hec nyei lorqc. Ih zanc mv norm naaiv doqc benx ndauv oc, ndauv da'komv fai ndauv zoh wuov ndauv. Liuz zorqv cuotv norm, liuz naaiv ndau, cuotv norm naaiv, naaiv doqc benx ndau hnangv, ndau-beih wuov. Hnangv nor, aengx jiex daaih mv norm naaiv nzangc-maac gorngv ong nor, ong mv zeiz nzangc-maac gorngv ndau wuov ngor ngongh. Gorngv dorngc ong, nzangc-maac gorngv ngor ngongh nor naaiv, dongh ngor, ngor caux jienv naaiv ong, liuz ninh benx ngong hnangv orqc. Mv gaengh benx mbuo nyei waac. Ngor caux jienv ong benx ngong hnangv. Liuz nor hietv jienv wuov nzangc-qiex, dongh naaiv ngongh nyei qiex hietv naaiv dueiv naaiv, naaiv benx ngongh. Liuz nor naaiv benx ngongh. Ngor caux jienv ong benx ngong hnangv, zorqv naaiv nzangc-qiex hietv jienv dueiv nor benx ngongh. Dinh hnoi mbuo fiev ngongh nor hnangv nor fiev oc, norm nzaangc heuc ngongh. Hnangv nor, liuz jiex mingh mbuo aengx mangc mingh da'nyeic kang liuz mangc gaax oc. Liuz jiex daaih mbuo aengx mangc gaax norm oc, norm naaiv, norm nzangc-maac naaiv gorngv njor wuov, njor njiuv nor, njor njiuv, njor njiuv. Njor caux jienv norm naaiv nzangc-aaux gorngv iang, njor caux jienv iang, naaiv doqc benx njang, lungh njang yaac wuov, njang wuov, fai dang njang wuov, njang. Njor caux jienv naaiv iang benx njang. Liuz nor, hnangv nor hietv jienv nzangc-qiex naaiv, hnangv norm naaiv hietv jienv nzangc-qiex mi'aqv, norm naaiv benx njangx. Norm naaiv njangx, zorqv cuotv norm, cuotv norm nzangc-qiex naaiv, naaiv doqc benx njang. Njor caux jienv iang, naaiv daaih dongh naaiv njang, lungh njang fai dang njang wuov njang. Liuz nor mbuo oix fiev njangx nor, mbuo hietv naaiv nzangc-qiex naaiv ni. Njang liuz, Njangv, njangx, njangh, njangx, njangc. Njangv, njangx, njangh, njangx, njangc, njangx. Nyungc nzaangc naaiv hec duqv lorqc, mbuo haih nzaangc qiex deix, meih hietv yietc norm nzaangc qiex bieqc nor, ninh benx yietc joux waac mi'aqv. Tiuv deix tiuv naaiv nduqc norm hnangv. Mbuo duqv mv deix liuz mbuo tiuv naaiv yietc norm hnangv, ninh hietv yietc norm yietv njiec ninh benx yietc joux waac mi'aqv. Nzaangc qiex bieqc nor benx njangx. Mv norm naaiv njang, njang naaic zuqc naaiv caux jienv naaiv nzaangc maac caux jienv naaiv oc njang. Mv norm naaiv iang, iang njor caux jienv iang doqc benx njang. Hietv nzaangc qiex naaiv njangx. Hnangv nor. Ih zanc naaiv njangx, jienv nzaangc qiex, mv zorqv norm nzaangc qiex cuotv ninh nor njang hnangv. Njang, njang hnoi, hnangv hnoi wuov, njang. Hnangv nor. Liuz naaiv aengx njor caux jienv naaiv iu, njor caux jienv iu doqc benx njiu. Njiu nor mbuo mienh waac nor mv gaengh maaih. Njiu nor mbuo zuqc mv gaengh benx mbuo nyei waac nor mbuo zuqc lorz nzaangc qiex hietv. Mbuo mangc gaax naaiv, njiu liuz, njiuv, njiux, njiuh, njiux, njiuc. Nor mbuo zuqc hnangv naaic longc. Mv norm naaiv njiu deix naaiv oc. Mv norm njiu liuz nor, mv norm qiex hlang juv nyei qiex nor corc njiuv, njiux, njiuh, njiux, njiuc nor hnangv nor. Liuz fiev njiuv ni naaiv njiu nyei nor mbuo oix hietv jienv naaiv benx njiuv. Hnangv nor benx njiuv nyei aqv. Njiuv japv ga'naaiv wuov. Njiuv. Njiuv liuz nor mbuo aengx naaiv daaih dongh mv norm aengx hietv nzaangc qiex naaiv, zorqv mv norm aengx hietv jienv naaiv nor ninh benx njiux. Mv norm aeqv njiuv, japv ga'naaiv wuov, mv norm aeqv njiux, dongh wuov njiux fai guaic wuov njiux nyei wuov, mbuo ga'naaiv ciou njiux faaux wuov njiux. Zorqv nqoi naaiv nqa'haav nzaangc qiex nor naaiv benx njiu hnangv. Liuz mbuo aengx gorngv fiev njiuc ni hnangv mbuo zaeng hlaang wuov njiuc wuov, fanh tiu njiuc wuov nor hietv norm njiuc. Hnangv naaiv hietv jienv nor naaiv benx njiuc, njiuc njiuc wuov, njiuc nor, njiuc jienv ndau wuov fanh tiu wuov njiuc wuov dongh norm. Jiex mingh norm naaiv, nqor, nqor nqaai wuov, nqor nqaai, nqor caux jienv naaiv en, naaiv doqc benx nqen, mbuo nqen orv wuov, nqen naaiv dongh naaiv, nqor caux jienv en, mbuo mienh waac gorngv benx nqen hnangv nor fiev. Nqen naaiv nor mbuo naaiv dongh naaiv nqen wuov, longc nzuqc nqen orv wuov. Naaiv nqen, liuz mbuo fiev nqenx ni, mbuo fiev ganh joux gorngv nqenx nor, mbuo zorqv nqenx yietc qongx yietc qongx wuov nqenx nor, mbuo lorz nzaangc qiex. Nqen, nqen, nqenx, nqen, nqenx, nqenx. Nqen, nqenx, nqenx dongh norm, hietv naaiv benx nqenx. Hnangv nor. Mv nzunc naaiv benx nqenx aqv. Jangx maiv naaiv nzaangc qiex nor, hnangv nor nor benx nqen, longc nzuqc nqen orv wuov. Mbuo zorqv naaiv nzaangc qiex hietv jienv naaiv nqenx, nqenx naaiv yietc qongx yietc qongx wuov. Liuz naaiv hnangv nor mbuo gapv jienv benx waac hnangv nor. Liuz ndau yangh jiex daaih naaiv norm naaiv dongh wuov nzaangc aaux mbuo gorngv ai nor wuov, dongh wuov doqc jiex daaih gorngv ai nor wuov. Nqor caux jienv ai doqc benx nqaai, nqaai ndau wuov, ndoqv nqaai, wuom nqaai, dapv jienv ndau ninh nqaai nzengc nyei wuov, nqaai wuov. Dongh naaiv nqaai, ninh nor mbuo fiev mingh ganh joux ni, nqaaix ni, gorngv-nqaaix fai jai-nqaaix wuov nor mbuo zuqc lorz nzaangc qiex. Mbuo zuqc muangx ganh nzunc nzaangc qiex nor hietv, nor mbuo duqv nqaai nyei naaiv aqv, lorz nzaangc qiex. Nqaai, nqaai, nqaaix, nqaai, nqaaix, nqaaic. Nqaai leiz nor, nqaaix naaiv dongh mv norm, nor benx nqaaix. Norm naaiv gorngv-nqaaix mbuo hietv jienv norm nzaangc bieqc ninh benx yietc joux aqv nyei aqv. Naaiv benx nqaaix nyei aqv. Se gorngv mbuo mv maaih norm nzaangc maac, mv maaih norm nzaangc qiex nor, mv deix naaiv doqc benx nqaai. Torng nqaai loh, zouv ga'lai torng nqaai wuov, nqaai. Hietv jienv naaiv nor benx nqaaix. Liuz nzunc mbuo zorqv norm cuotv mingh, zorqv norm cuotv mingh liuz mbuo zuqc dorh naaiv ngongh nyei qiex naaiv. Liuz, nqaai, nqaaix, nqaaic, naaiv norm naaiv nqaaic wuov, hoh haapv nqaaic fai ga'naaiv nqaaic mbuo hietv norm nqaaic. Hnangv nor benx nqaaic. Hnangv nor benx nqaaic nyei aqv. Hietv jienv nor benx nqaaic. Liuz ndau wuov naaiv hnangv nor mienh nzaangc hnangv nor hec nyei, yie biaa norm bieqc naaiv ninh duqv yietc joux waac nyei. Aengx jiex daaih mbuo aengx borqv jienv a'jang wuov deix, mbuo jangx gorngv baac wuov deix mbuo aengx borqv jienv naaic mingh. Mv zuqc naaiv taux wuov nzangc-maac naaiv, nyor. Nyor naaiv nzangc-maac naaiv maaih i gouv qiex oc. Mbuo mienh nzaangc naaiv nzangc-maac naaiv maaih deix maaih i gouv qiex. Naaiv nyor yaac duqv, nyor yaac duqv norm nzaangc naaiv. Nyor yietc joux, nyor i joux naaiv norm naaiv nzangc-maac i joux aac, i gouv qiex. Liuz jiex naaiv daaih mbuo mangc gaax hnangv haaix nor oc. Naaiv nyor caux jienv au doqc benx nyau. Nyor caux jienv au, nyau. Nyor caux jienv au, nyau. Naaiv nyau wuov, naaiv nyau, nyau hnaangx nyanc wuov nyau dongh naaiv. Nyor caux jienv au naaiv benx nyau naaiv, dongh naaiv oc, norm naaiv nyau. Nyau liuz hnangv mienh mbuo fiev ganh joux ni, naaiv norm naaiv benx nyau nyei oc. Ninh mbuo hietv jienv nzangc qiex, mbuo fiev ganh joux ni nor hietv naaiv nyau, hietv naaiv norm juv nyei qiex nor benx hnangv nor benx nyauv. Nyauv, nyauv hnangv mienh gorngv nyauv haic wuov, la'nyauv haic wuov, duqv joux waac wuov dongh naaiv, naaiv nyauv. Nyauv nor hnangv nor oc. Nyauv, mbuo duqv naaiv nyauv yaac nor nzunc mbuo tiuv wuov nzangc qiex hnangv, tiuv yietc norm nzangc qiex yiem naaic dueiv naaic nor aengx ganh benx yietc joux waac nyei. Naaiv joux nyauv. Nyauv liuz nor mbuo aengx hietv ganh norm, hietv ganh naaiv toux nyei qiex. Toux nyei qiex nor doqc benx nyaux. Mv zuqc benx nyaux aqv. A'jang hietv jienv wuov juv nyei qiex nor nyauv. Mv zuqc mbuo zorqv wuov naaiv toux nyei qiex hietv jienv naaiv nor benx nyaux. Ga'naaiv nyaux nyei, biangh nyaux nyei wuov, nyaux nyei. Hnangv nor, naaiv mienh nzaangc naaiv hec nyei lorqc. Daaih mbuo yietv hiuv duqv nzangc-maac jienv jiex, duqv nzangc-maac bieqc hnyouv liuz, duqv mv deix biaa norm nzangc qiex bieqc hnyouv liuz, mv deix nzangc-aaux naaiv yiem mbu'ndongx liuz mbuo daaih yietv duqv naaiv liuz daaih giev gapv naaiv nzangc-aaux liuz zorqv wuov nzangc qiex hietv dueiv daaih. Liuz mbuo ganh fiev jienv mingh, mbuo ganh fiev borqv borqv jienv mingh, mbuo ganh haih fiev nzengc aqv. Jiex mingh mv norm naaiv, naaiv ndau wuov nyor caux jienv naaiv aa doqc benx nyaa hnangv. Nyor caux aa naaiv benx nyaa hnangv nor, mbuo zorqv naaiv nzangc qiex hietv naaiv benx nyaah. Hnangv nor benx nyaa. Hnangv nor zorqv cuotv naaic nor benx nyaa. Nyor caux aa doqc benx nyaa. Hnangv naaic nyaa fai hnangv naaic niaa nor, bung baav mienh naaiv ninh mv gorngv niaa, ninh gorngv hnangv naaic nor nyaa fai hnangv naaic nyaa. Nyaa naaiv dongh mv norm. Maaih deix naaiv ninh gorngv niaa, maaih deix gorngv nyaa, naaiv mv nangc doix naaiv gorngv nyaa naaiv dongh mv joux nyei oc. Mbuo fiev nyaa naaiv dongh naaiv. Nyaa liuz nor mbuo aengx fiev ganh joux ni, mbuo lorz nzangc qiex hietv jienv benx ganh joux ni. Ninh nor mbuo fiev ndau wuov nyaah ni orqc, nyaah nor mbuo zuqc lorz deix nzangc qiex. Nyaa liuz, nyaah, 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 nyaah naaiv. Hietv jienv naaiv norm, liuz naaiv norm doqc ganh benx ganh joux waac nyei gorngv nyaah nor. Jangx mv maaih norm qiex nor doqc benx nyaa hnangv, zuqc hietv jienv naaiv benx nyaah. Da'hnangv nor gapv jienv mingh hnangv naaiv nzaangc naaiv da'hnangv nor naaiv. Fai mbuo haih Janx-Taiv nzaangc nor, naaiv mienh nzaangc naaiv caux Janx-Taiv nzaangc naaic gapv fih hnangv nyei. Hnangv nor. Nor naaiv e, e nor naaiv nyor caux jienv naaiv e. Liuz gapv jienv doqc benx mbuo mienh waac gorngv nyei. Yie nyei, meih nyei, wuov nyei wuov joux waac wuov. Nyei ga'naaiv fai meih nyei ga'naaiv wuov nyei naaiv dongh naaiv oc. Nyor, nyor caux jienv naaiv e doqc benx nyei hnangv nor. Hec lorqc naaiv. Jiex daaih naaiv ga'ndiev norm. Mbuo aengx mangc gaax ga'ndiev norm naaiv, mv norm naaiv wuov nzor nzangv wuov. Nzangc-maac mv norm naaiv gorngv nzor nzangv. Nzor caux jienv naaiv ung. Nzor gapv jienv ung doqc benx mbuo Iu-Mienh waac gorngv nzung. Ndau mbuo baaux nzung wuov, deix mbuo fiev baaux nzung wuov hnangv nor oc. Nzor caux jienv naaiv ung doqc benx nzung naaiv, dongh naaiv nzung, dongh naaiv yie norm. Mv norm naaiv mv gaengh gapv liuz yie zorqv daaih zorqv naaiv gapv jienv liuz gapv ziangx daaih hnangv nor longc dongh mv norm. Naaiv nzung dongh naaiv. Nzung liuz yie borqv jienv naaiv ga'ndiev mingh gorngv baaux mienh nzung nor. Baaux mienh nzung nor hnangv nor. Yie borqv jienv bun ninh gorngv naaiv gauh kuh muangx deix. Liuz zinh naaiv gorngv naaic nzung ganh hnangv, ninh ganh lengc lengc hnangv nor. Aengx borqv jienv naaiv gorngv baaux mienh nzung hnangv nor. Liuz deix mbuo fiev nzung nor, mbuo hnangv nor fiev oc, fiev mienh nzung wuov, nzung wuov dongh mv norm aqv. Liuz norm naaiv nzor nzangv, nzor caux jienv naaiv nzangc-aaux ung gapv jienv benx nzung hnangv nor. Yie buatc maaih deix mienh muoz-doic ninh mbuo hietv baaux nzung naaic hnangv nor fiev oc. Deix mienh fiev baaux nzung naaic hnangv nor naaiv, naaiv mv zeiz oc. Naaiv mbuo, naaiv mv zeiz baaux nzung hnangv nor fiev naaiv, ninh gorngv, nduov, pau sung naaiv, pau sung naaiv, naaiv mv zeiz baaux nzung. Se gorngv mbuo oix fiev mienh waac borqv jienv mbuo zuqc haaix dauh zoux wuov ndau YouTube fai nor mbuo hietv nzaangc nor mbuo baaux nzung naaiv nor mv dungx hietv oc. Naaiv mv zeiz, mv zeiz. Naaiv mv zeiz gorngv baaux nzung. Baaux nzung naaiv zuqc hietv daaih jangx yie fiev ndaangc nor hnangv nor. Baaux nzung naaiv dongh mv norm. Dinh hnoi mbuo fiev baaux nzung wuov hnangv nor, baaux nzung nor dongh naaiv oc, longc mv norm. Dongh mv guaax norm naaiv mv zeiz aqv. Tov mbuo mv dungx hietv mv norm. Yie buatc mv norm naaiv maaih mienh hietv njiec ndau wuov YouTube wuov, hietv mv norm nzaangc camv nyei oc. Ninh gorngv baaux nzung naaiv nor hietv hnangv naaiv naaiv, mv zeiz mv norm naaiv mv longc aqv. Longc dongh mv norm oc, baaux nzung dongh naaiv. Baaux nzung. Baaux nzung nor deix mbuo hietv mv norm, hietv mv guaax nor naaiv, naaiv mv zeiz baaux nzung naaiv, pau nor. Pau sung nor naaiv hnangv deix bung ndau hnangv, mv zeiz. Dongh mv norm oc mienh muoz, deix mbuo hietv naaiv baaux nzung nor dongh ih zanc mv norm. Liuz mv zuqc mbuo aengx mangc jienv daaih liuz mv zuqc naaiv aengx borqv jienv a'jang wuov daaih liuz aengx taux naaiv por, mv norm nor, por porng nor. Mv norm nzangc-maac naaiv ninh nyei mbuox heuc por porng, por porng wetv ndau wuov, wetv ndau, por porng. Por caux jienv norm nzangc-aaux naaiv heuc orng. Por caux jienv orng, zuqc benx porng, porng daaih naaiv, porng wuov. Liuz se gorngv maiv maaih naaiv nzangc-maac naaiv ninh benx orng hnangv. Gorngv nzangc-maac ganh hnangv yaac benx por hnangv, yaac gaengh benx porng. Hnangv zuqc naaiv por caux jienv orng gapv jienv liuz, cingx daaih benx porng. Porng wetv ndau wuov, wetv ndau zuangx maeqc wuov porng wuov, naaiv dongh naaiv oc porng. Or, gapv jienv orng benx porng. Liuz norm naaiv nzangc-aaux naaiv ou. Ninh ganh ou hnangv yaac mv benx. Hnangv nor mbuo zuqc longc naaiv, mv gaengh benx waac nor mbuo longc naaiv por caux jienv naaiv, por caux jienv ou naaiv benx pou. Pou jienv ga'naaiv, ga'naaiv luangh pou, nzoih ndau mbuo ndeic wuov, fanh mbou luangh, sopc luangh, pou-pou wuov naaiv dongh norm pou. Fai mbuo baaux nzung wuov, nzungh pou wuov dongh naaiv pou. Pou liuz nor mbuo aengx fiev ganh joux ni hnangv haaix nor, mbuo fiev poux ni orqc, poux wuov, baaiv poux wuov, pou doih wuov poux naaiv dongh naaiv. Pou liuz, pou liuz, poux, pou, poux, poux. Norm naaiv poux naaiv dongh norm. Qiex hniev nyei. Nor naaiv hietv jienv norm. Naaiv ndau dungz nyei qiex naaiv benx poux. Mbuo baaiv poux wuov, fai pou doih wuov, maaic ga'naaiv wuov, poux wuov, dongh naaiv. Jaa norm bieqc naaiv benx poux nyei. Liuz jiex daaih mbuo mangc mv norm nzangc-maac naaiv. Mv norm nzangc-maac naaiv gorngv qor nor wuov. Qor, qor liuz naaiv, qor caux jienv naaiv aa, i nor gapv jienv benx qaa. Qaa ndau wuov qaqv-korngc wuov, qaa wuov dongh naaiv qaa. Qor, nzangc-maac qor gapv jienv nzangc-aaux aa, liuz benx qaa mbuo longc naaiv. Mv deix naaiv mbuo dorh daaih gapv hnangv, dorh daaih gapv benx waac hnangv nor hietv jienv liuz, mbuo gauh kuh gapv benx waac mbuo longc dongh naaiv oc. Mbuo longc dongh naaiv norm naaiv qaa, qaa dongh naaiv. Liuz norm naaiv qaqv, norm naaiv qaqv. Qaqv henv haic, maaih qaqv henv haic fai qaqv muonc haic fai qaqv wuov. Dongh naaiv diuh hnoi mbuo haaix dauh fiev qaqv wuov dongh norm qaqv. Norm naaiv yiem, yiem nor, zinh naaiv gorngv mv baac gorngv benx yiem hnangv, mbuo gorngv yiem biauv, yiem haaix ndau yiem, mv baac weic zuqc mbuo maaih nzangc-maac nyei, mbuo mv haih longc hnangv nor, mbuo zuqc hietv jienv wuov yor yungh nor, wuov yor hietv jienv nqa'haav naaiv benx yor, yor caux jienv naaiv wuov yiem cingx daaih benx yiem. Se gorngv hnangv naaiv doqc, yietc mienh doqc duqv hiuv nyei, mv baac ninh nyei jauv mv zeiz hnangv naaic mingh nyei. Naaiv qor caux jienv yiem benx naaiv qor yiem, qiem. Naaiv benx qiem hnangv. Mv gaengh benx waac. Nor mbuo oix fiev mbuo nyei waac ni, fiev qiemx ni, qiemx zaeqv wuov ni, qiemx nor, mbuo zuqc lorz qor lorqc caux jienv yiem. Liuz naaiv ninh duqv qiem nyei aqv, mbuo zuqc lorz naaiv qiemx, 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 qiemx. Qiemx, qiemx wuov, qiemx zaeqv wuov. Zaeqv naaiv, qiemx zaeqv nor, qiemx nyei fu'siev zaeqv naaiv. Naaiv qiemx, zaeqv, qiemx zaeqv. Hnangv nor naaiv, naaiv qor caux jienv yiem benx qiem hnangv. Mv gaengh mbuo zuqc lorz nzangc-qiex daaih borqv naaiv dueiv, daaih benx qiemx dongh naaiv. Hnangv nor benx qiem hnangv. Dorh norm njiec daaih hietv jienv naaiv. Zorqv ih zanc norm qor daaih hietv jienv naaiv benx qiem hnangv. Naaiv qiem, norm naaiv ndau wuov toux nyei qiex hietv jienv naaiv. Qiemx, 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 qiemx zaeqv. Hnangv nor ninh mbuo daaih gapv maiv hnangv nor zoux bun mbuo gauh bieqc hnyouv, hec duqv bieqc hnyouv wuov nyungc hnangv nor oc. Liuz jiex mingh mbuo aengx mangc bieqc wuov kang, aengx borqv jienv naaiv daaih naaiv por porng daaih cor qaa liuz aengx borqv jienv mingh, mingh ga'ndiev kang. Liuz mv nzunc mbuo mangc gaax borqv jienv jangv wuov daaih. Mbuo mangc gaax mv deix oc. Mv nzunc naaiv taux naaiv nzangc-maac naaiv gorngv sor sou, sor sou, sor caux jienv naaiv ou, liuz benx mbuo nyei mienh waac gorngv sou. Nor mbuo doqc sou, koi sou wuov, sou wuov, sou. Sou liuz nor mbuo oix fiev ganh joux ni. Nor mbuo aengx lorz huaav nzangc-qiex wuov, nzangc-qiex wuov sou liuz, souv, soux, sou, soux, souc. Naaiv sou yaac wuov dauh wuov naaiv juv nyei qiex hietv jienv naaiv. Nor hietv jienv nor ninh benx, mv nzunc benx souv, souv jiez sin wuov, souv jienv wuov, souv. Souv liuz nor aengx fiev ganh joux ni, hietv jienv nor ninh benx souv nyei oc. Dongh norm daaih hietv jienv naaiv, naaiv benx souv nyei, dongh norm naaiv. Souv. Zorqv cuotv norm liuz ninh aengx benx ganh joux waac nyei. Zorqv cuotv ninh nor, doqc, naaiv mbuo doqc gorngv sou nor hnangv. Mbuo fiev soux ni, soux mouc wuov, soux naaiv hnangv, dongh naaiv soux. Souv, soux, sou, soux, souc, souc. Mbuo lorz aengx zorqv nor hietv jienv nor ninh benx, ninh benx wuov soux wuov, soux mouc wuov dongh norm oc. Soux naaiv dongh norm. Liuz norm nzangc-aaux naaiv gorngv iang, iang, sor sou caux jienv naaiv iang, liuz gapv jienv doqc benx siang. Sor caux jienv iang doqc benx siang. Ga'naaiv siang haic, siang-lui-houx, siang-cie, siang-biauv, ndau wuov siang-heh wuov, siang. Siang liuz nor dongh naaiv oc, norm siang. Sor caux jienv iang doqc benx siang. Siang nor, mbuo fiev mingh ganh joux ni, mbuo fiev nongc wuov deix nzangc-qiex mbuo gorngv siangx ni, mbuo gorngv siangx wuov, hnangv mienh gorngv siangx wuov, siangx mienv wuov, siangx wuov, norm naaiv siang aqv. Mbuo zorqv naaiv siang, siangx, siang, siangx, siangx, siangx. Norm nzangc-qiex naaiv gauh longc camv jiex dongh norm naaiv. Dongh norm caux naaiv juv nyei qiex naaiv, deix i norm nzangc-qiex naaic gauh longc camv jiex, mbuo mienh nzaangc fiev longc camv naaiv daaih. Dongh mv norm caux mv norm liuz caux mv norm, dongh mv deix i norm naaiv longc nyei mv baac ninh gauh zoqc deix, mv dongh mv deix camv, dongh mv deix buo norm gauh longc camv. Dongh naaiv ngongh nyei qiex caux douz nyei qiex caux juv nyei qiex naaiv, buo norm naaiv gauh longc camv jiex. Mv nzunc naaiv benx siangx nyei oc. Siangx mienv wuov, dongh naaiv siangx jaa-fin wuov, siangx wuov, dongh naaiv siangx. Mv nzunc zorqv nqoi mingh nor, zorqv nqoi naaic ninh mv benx, mv zeiz heuc siangx aqv, mv nzunc benx siang, siang-lui-houx. Nor siang yaac hnangv nor. Deix jiex mingh deix mbuo ganh hnamv cuotv aqv, mbuo ganh yaac hiuv duqv nzangc-maac nzangc-aaux liuz, hiuv duqv nzangc-qiex liuz wuov deix naaic, mbuo ganh fiev, mbuo ganh borqv jienv mingh daaih fiev yietc joux benx yietc joux waac, jaa yietc norm nzangc-qiex bieqc ninh ganh benx yietc joux waac hnangv nor. Liuz jiex daaih aengx borqv jienv daaih taux naaiv, naaiv tor tei wuov, tor tei, tor caux jienv au doqc benx tau hnangv dongh naaiv. Tor ziux jienv au doqc benx tau. Hnangv mbuo tau mienh wuov, mienh mv oix mingh haaix ndau, mbuo aapv mienh tau mienh wuov dongh norm tau. Tau liuz nor mbuo oix fiev ganh joux waac ni hnangv nor, nor mbuo fiev taux tauv ni, tauv qiex wuov. Mbuo tauv qiex tauv nor mbuo zuqc lorz huaav nzangc qiex hietv aqv, mv zuqc naaiv. Naaiv duqv tau nyei, zuqc lorz nzangc qiex. Tauv, taux, tauh, taux, taux nor. Naaiv taux naaiv mbuo fiev benx Janx-Taiv waac gorngv gox wuov, พอเถ่า ไม้เถ่า wuov, dongh naaiv hietv nor benx taux nyei. Liuz nzunc mbuo naaiv tau nyei aqv, liuz mbuo fiev duqv wuov huaav naaiv dongh norm naaiv juv nyei qiex hietv jienv. Naaiv benx tauv. Tauv qiex wuov, mbuo tauv qiex wuov tauv. Liuz nzunc mbuo zorqv naaiv cuotv mingh liuz mbuo hietv ganh norm. Mbuo aengx zorqv norm naaiv toux nyei qiex naaiv hietv jienv naaiv. Hietv jienv nor benx taux. Taux biauv nyei fai taux nyei fai mv taux, mbuo mingh haaix ndau go wuov, mingh duqv taux fai mv taux wuov, dongh taux naaiv dongh norm naaiv taux. Zorqv cuotv naaic liuz nor benx tau. Hnangv nor, liuz aengx jiex mingh wuov deix mbuo ganh borqv jienv mi'aqv. Naaiv jiex mingh deix mbuo ganh oix fiev naaiv. Yie duqv jiez gorn naaiv mbuo hiuv duqv nyanc nyeic hnangv naaic liuz nor, mingh dueiv douc mbuo ganh aengx borqv jienv borqv jienv mingh, mbuo ganh hiuv duqv tengx duqv mbuo. Liuz aengx jiex daaih aengx mangc gaax, norm naaiv nzangc-maac gorngv ndau wuov vor, vor waac wuov, mbuo gorngv waac wuov vor, vor waac naaiv norm nzangc-maac hnangv naaic gorngv. Ninh nyei mbuox heuc vor waac wuov. Vor caux jienv aa doqc benx waa hnangv naaiv. Waa naaiv mv gaengh benx mbuo nyei waac jauh, mv gaengh benx mbuo nyei waac junh nor, benx waa hnangv. Nor mbuo fiev mbuo nyei waac nyei hnangv nor, mbuo gorngv waac naaiv joux nor zuqc lorz nzangc qiex. Waa dongh naaiv liuz, waav, waax, waah, waax, waac nor, waac hietv norm. Hnangv nor naaiv benx waac. Naaiv vor caux jienv aa, waa, zorqv naaiv ndau wuov doqc nyei qiex hietv jienv naaiv dueiv liuz doqc benx waac. Mbuo gorngv waac wuov, waac huv wuov, waac wuov dongh naaiv. Mbuo gorngv waac, hnoi-hnoi gorngv waac dongh joux waac. Nzunc mbuo zorqv norm cuotv mingh liuz ninh aengx benx ganh joux waac nyei. Zorqv naaiv cuotv mingh liuz nor, mv nzunc naaiv benx waa hnangv. Benx waa liuz nor mbuo fiev waac ni, mbuo waac fangx wuov ni, mbuo nongc batv haaix waac fangx wuov waac nor, dongh norm waav, waax, waah, waax, waac nor, waac nor dongh naaiv. Hietv norm bieqc ninh nor benx waac nyei aqv. Mv nzunc naaiv waac nyei aqv. Hietv norm bieqc naaiv, zorqv norm guangc, zorqv norm dapv naaiv nor benx waac. Liuz nzunc naaiv mbuo aengx hietv ganh joux mangc gaax. Zorqv norm cuotv mingh. Zorqv naaiv cuotv mingh liuz nor mbuo aengx zorqv norm naaiv ngongh nyei qiex naaiv hietv jienv naaiv benx waah. Waah nor gorngv waah huv, mienh gorngv waah huv, waah wuov dongh naaiv. Maaih deix ninh gorngv waac huv, maaih deix gorngv waah huv nor. Maaih bung baav mienh naaic ninh gorngv nangc fih hnangv, maaih deix ninh gorngv peux deix dien, maaih deix ninh gorngv waah huv nor, maaih deix gorngv waac huv nor. Naaiv daaih dongh naaiv hnangv nor, dongh joux norm naaiv doqc benx waah. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh, liuz aengx bieqc wuov kang wuov mangc gaax, taux naaiv vor waac, aengx borqv jienv vor waac wuov mingh. Jiex daaih mbuo aengx borqv jienv a'jang wuov daaih liuz nzunc naaiv taux naaiv kang. Liuz norm nzangc-maac gorngv yor yungh. Yor yungh, naaiv ninh mbuox heuc yor yungh. Norm naaiv you, naaiv nzangc-aac you. Yor caux jienv you ninh benx you hnangv, gaengh benx wuov mbuo nyei waac jauh, gaengh benx mbuo waac junh. Naaiv yor caux jienv you naaiv, naaiv gapv jienv benx you. You hnangv, hnangv naaic mbuo fiev youh ni hnangv nor, mbuo nyei cie youh wuov, dapv cie nyei youh wuov nor, mbuo zuqc lorz deix aqv, lorz deix nzangc qiex. Naaiv you nyei naaiv aqv, you liuz zuqc lorz youv, youx, youh, youx, youh nor. Hnangv nor hietv jienv benx youh. Ih hnoi mbuo fiev youh wuov, mbuo nyei cie dapv youh wuov, dongh norm naaiv youh. Youh nor hnangv nor. Ninh mbuo fiev youx ni, mbuo nyei muoz-doic wuov, mbuo nyei youx wuov nor, youx dongh norm. Youv, youx, youh, youx, youh naaiv, youx naaiv, youx. Tiuv hnangv dueiv norm hnangv, yie tiuv naaiv dueiv naaiv yietc norm naaiv ninh benx yietc joux waac. Mbuo zorqv naaiv yietc norm nzaangc cuotv hnangv, jaa yietc norm bieqc naaiv, naaiv ninh benx yietc ganh joux waac nyei aqv. Meih yietv tiuv yietc norm ninh benx ganh joux waac nyei aqv. Hnangv nor, liuz nzunc naaiv mbuo hietv norm nzaangc qiex bieqc daaih naaiv, hietv naaiv dungz nyei qiex bieqc daaih naaiv, naaiv zoux youx. Hnangv mbuo nyei youx wuov fai mbuo nyei muoz-doic youx wuov nor, dongh norm naaiv youx. Naaiv youx nyei, nzunc meih zorqv norm nzaangc qiex cuotv mingh orqc, cuotv mingh seix mangc gaax. Zorqv norm cuotv mingh nor, mbuo hietv norm Hnangv nor nor benx, naaiv benx youc. Ga'naaiv youh youc, mbuo maaih buv fai maaih hnyouv youc youc dongh naaiv youc dongh norm youc. Norm naaiv youc. Youh youc nyei wuov dongh naaiv youc naaiv dongh norm. Naaiv meih jaa naaiv yietc norm zorqv naaiv yietc norm bieqc daaih ninh ganh benx yietc joux waac, zorqv yietc norm bieqc daaih, tipv bieqc daaih benx yietc joux waac hnangv nor youc. Youc naaiv liuz nzunc naaiv mbuo oix fiev mingh ganh joux ni nor mbuo zorqv norm nzangc-maac cuotv. Zorqv nzangc-maac cuotv mv bung, zorqv nzangc-maac cuotv mv bung. Mv nzunc naaiv ganh doqc ninh ganh benx joux waac mi'aqv. Mv nzunc naaiv zor caux jienv naaiv youc naaiv benx ziouc. Naaiv norm nzangc naaiv ziouc wuov, mbuo zornc zinh zornc nyaanh yaac ziouc haic nor wuov, ziouc naaiv benx ziouc. Ziouc hnangv nor. Naaiv benx ziouc nyei, zuqc aengx fiev mingh dieh joux ni. Nor liuz nor mbuo aengx tiuv haav dueiv naaiv, aengx zorqv norm dueiv norm cuotv. Dueiv norm cuotv ninh nor ninh benx, mv nzunc naaiv ninh ganh benx joux nyei aqv. Mv nzunc naaiv benx mv norm naaiv heuc ziouv. Mbuo nyei ziouv wuov. Mbuo nyei ziouv, meih zoux gong gong-ziouv wuov, mbuo nyei ziouv wuov, dongh naaiv ziouv. Ziouv liuz mbuo aengx fiev ganh joux ni, ganh joux naaiv aengx tiuv norm. Zorqv norm cuotv mingh naaiv, hietv jienv norm. Nor benx zioux. Hnangv mienh zioux hemx mienh wuov zioux wuov, benx norm nyei nor zioux nyei. Zioux. Mbuo aengx fiev mingh ganh joux ni mangc gaax orqc. Nor mbuo zorqv norm cuotv mingh. Zorqv naaiv ngongh nyei qiex hietv. Ngongh nyei qiex hietv ninh nor benx ziouh. Ziouh wuom wuov, mbuo ziouh wuov. Naaiv benx ziou, ziou naaiv mv gaengh maaih norm nor, mv gaengh maaih norm nor, hnangv nor naaiv benx ziou. Liuz nor, ziouv, zioux, ziouh, zioux, ziouc nor naaiv benx ziouh. Ziouh nor hnangv nor. Naaiv mienh nzaangc naaiv hnangv nor tiuv jienv mingh ziouh. Liuz nor, ziouh liuz nor, daaih mbuo oix fiev haaix joux nor daaih tiuv naaiv i norm naaiv. Tiuv norm ninh ganh benx joux waac. Tiuv norm zorqv norm cuotv mingh, tiuv norm bieqc ganh benx joux waac. Zorqv norm cuotv mingh hietv ganh norm bieqc ganh benx joux waac. Liuz nzunc naaiv mbuo zorqv i norm cuotv oc, zorqv i norm cuotv ninh. Zorqv norm cuotv caux norm cuotv ninh. Mv norm naaiv doqc benx you hnangv. Zorqv cuotv i norm liuz naaiv doqc you, naaiv daaih you, naaiv daaih you, you liuz nor, nor mbuo zorqv wuov cor cie hietv jienv naaiv oc, cor hietv jienv naaiv. Naaiv benx ciou, mv nzunc naaiv benx ciou nyei, ganh benx nyungc nyei, ganh benx ganh joux waac nyei. Ciou hnangv mienh butv baengc, baengc ciou wuov, ciou. Ciou liuz nor mbuo aengx fiev mingh ganh joux ni hnangv nor nor. Mv norm mbuo mv zuqc tiuv, baengc hietv naaiv nzangc qiex dueiv naaiv. Hietv jienv benx ciouv. Mv nzunc naaiv benx ciouv nyei, hnangv mienh ciouv haic fai juv ciouv haic, haih ngaatc mienh wuov nor, dongh naaiv, naaiv ciouv. Ciouv nor, naaiv ciouv. Ciouv liuz nor mbuo aengx fiev mingh ganh joux ni, oix mingh ganh joux nor, zorqv naaiv norm cuotv mingh. Cuotv liuz nor